كما تشاهدون هذه عينات من المحجوزات التي قام بها أعوان الجمارك العاملين على مستوى مطار هواري بومدين الدولي. تشاهدون هنا des caméras de surveillance، هادو elles sont soumises à autorisation. هنا تشوفوا des armes blanches، mais des armes de guerre. هذا c'est un échantillon. هذا je me demande كيفاش خمم باش يمبورتيه le voyageur هذا، ولا هذا واش يدير به هذا؟ هذا ما يجوش normalement في les frontières. Voilà, c'est des jumelles classées matériel sensible. On les met en dépôt avec un délai d'1 mois. Une fois le délai dépassé, on les saisit systématiquement. عندنا هادو des armes، mais des armes à pression. À pression. Elles sont interdites. هنا des talkie-walkie. هنا vous voyez là، هادو c'est des drones. هادو des drones sont interdits l'importation. هادو des téléphones portables. يعني des passagers يجيبوهم هكذا en kit، من بعد يمونتيوهم. هذه حيلة، لكن تفطن أعوان الجمارك ضبطوهم في حال التلبس. في la première partie هذه المسافر شوف يقدر يجيب des ampoules pour véhicules، السيارات هكذا. هذا les ampoules يقدر يجيبهم، c'est une quantité considérable. هكذا جابهم مواطن ما عندوش هذا registre de commerce، سجل تجاري. كان انا ماذا لو كان عنده سجل تجاري يروح يقدم تصريح وكاين une procédure douanière يمبورتي légalement. وعلاش يجيب هكذا؟ ومن بعد يروح لل commerce informel. هاد les pratiques هادو كامل touchent profondément le trésor، les intérêts du trésor public. Et c'est très important. Il faut lutter contre tout ça. هنا هاد l'échantillon هادو c'est du maquillage، هذا مساحيق. الماكياج تاني عنده une procédure légale. Le passager ما يقدرش يجيب un cabas ولا une valise تاع الماكياج ويخرجوه. هذا déjà عنده un contrôle، هذا doit passer par un contrôle. انا كي شفت هاد les échantillons بالنسبه لي مفاجاه كبيره، وين وصل المسافر يجيب une cargaison de médicaments. هذا c'est pour l'ophtalmologie، هذا للعينين. هذا Solacy pédiatrique، هذا déjà تاع الاطفال، تاع دراري صغار importé. هنا كاين 500 boîtes يجيبهم مواطن. هادو des compresses ophtalmiques.